quemarán la tierra, envenenarán los pozos. Ya nadie dice Castilla sin amontonar piedras. No saben nada de la niebla y el silencio que hasta los pájaros atienden, ni de Inés de Castro, desatando urracas, tejiendo espinas para regresar ungida en viento y tempestad. Hablaba con las manos, el viento en la cabeza y el porvenir colgando del pelo. 2 años escribiendo, entro en la edad del desinterés, ni demasiado joven ni todavía respetable. Desigualdad, igual que las luces de cocinas que iluminan donde nadie necesita ver, callejas donde la sombra del hielo se muestra sin el hielo, y las previsibles paredes de ladrillo, las que hacían perder la cordura, son ahora firme anclaje. Los límites toman forma, como la precisión de tu indiferencia. Sé de lo que hablo, porque nada fui determinante, ni todavía he perdido la vergüenza que dan las cosas hechas y las no realizadas. Insuficiente en grafías, fallido en el convenio, profuso en los nervios que preceden al sometimiento. He movido a diario el proyecto que a nadie interesa. Aquí sigue saliendo el sol desorientado. No digas nada, te querrán helar los huesos. No entienden de nostalgias, buscan el renombre y siempre están dispuestos al precio. Nosotros seguimos en lo mismo. Mirar no es suficiente. Debemos devanar con la ciencia del no tener. Por algo estaremos vivos, para montar naranjas ante el reloj, si duele, no aniquila, con la exactitud de los límites. Nubes de hueso sobre el deseo ignorante de azar. Todo esto pasará. ¿Y los viejos tiempos? Que nunca regresen, que nadie nos congele el tuétano. Pronto estaremos solos. En el fondo, la poesía perdura por un continuo malentendido.